Ini bilainya khatung jak tamani hingga mo amno saiman saimel saisia among kha khuruk buthai komo oro kamini serai rok tai kong khagi mani malai after long year pore tini khuruk janai a bilai khene serai phro ma kasai khak paimani muitoma kho aipan tak to kamalia bu phangrok ngeba khak malia apa masalah kereng ngeba tini ang tabok